Singx Nzung 882 wuov pin sou. Ninh nyei zaang yiem naaiv, Singx Nzung 114 zaang. Nzaangc jieqv nor haaix dauh ninh gorngv, Siex maengc zipv nyei nzung. Da'yietv yiemc, I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv cuotv wuov zanc, se Yaakopv nyei zeiv-fun leih nqoi gorngv ganh nyungc waac nyei fingx. Da'nyeic yiemc, Yu^ndaa benx Tin-Hungh nyei singx dinc. I^saa^laa^en benx ninh gunv nyei guoqv. Da'faam yiemc, Koi mangc buatc liuz ziouc biaux, Jor^ndaen Ndaaih yaac liouc daaux nqaang. Da'feix yiemc, Zuangx mbong mbui hnangv ba'gi yungh gouv nor. Mbong-aiv tiux hnangv ba'gi yungh dorn. Da'hmz yiemc, O koi aac, meih weic haaix diuc biaux? O Jor^ndaen Ndaaih aah, meih weic haaix diuc liouc daaux nqaang? Da'luoqc yiemc, Domh mbong aah, meih weic haaix diuc biu hnangv ba'gi yungh gouv? Fiuv-mbong aah, meih weic haaix diuc tiux hnangv ba'gi yungh dorn? Ndau-beih aah! Oix zuqc yiem Ziouv nyei nza'hmien dongz, se dorng jienv Yaakopv nyei Tin-Hungh. Dongh bun la'bieiv tuix benx, tiuv benx wuom-bamc, bun la'bieiv mbaengx tiuv benx wuom-zingv wuov dauh. Tov meih mbuo tengx yie longc hnyouv qaqv, tengx yie chia sẻ oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc.